Chciałem tylko powiedzieć, że mamy bardzo ładną jesień. Jest bardzo fajnie, bardzo ciepło, można sobie posiedzieć na tarasie. I tylko tak przez przekorę założyłem tą kurtkę zimową, żebyście po prostu myśleli, że jest zimno, ale naprawdę nie jest zimno. Nic a nic. Ja też nie siedzę w kurtce. Nie. Jest ciepło. A mi też jest, powiem wam, bardzo ciepło, bo jest kurtka puchowa. Naprawdę. Zobaczcie, mamy 2 pory roku. Tak? Jesień i zima. Tak. I naprawdę jest fajnie. Na tarasie siedzimy pierwszy raz w tym roku. Tak, dokładnie. Od 5 miesięcy siedzimy pierwszy raz. Tak. Mamy teraz 2 pory roku. Tak. Ja się tylko może zapnę, żeby było tutaj troszeczkę szczelniej. Ja jestem gorącą dziewczyną. Tak. Ja jestem też bardzo gorący. Nie, ja też jestem bardzo gorącym chłopakiem. Tu jest mega ciepło, naprawdę. Serio? Seriously.